Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauluan. Gura, kan ayat, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mapan ka ijay pagadalan, agam pangaasim, tadi kaagaramid iti madi a pangayaban kanyak ti maestram. Mailiw lang ni maestrami kada kayo. Iso apayaban da kayo, nanang. Ay, basta tong palunak. Jak kayat nga agaramid ka iti madi ijay pagadalan. Agturpos kanton iti high school. Isong agnakam ka. Anya kumangay ti aramidak ama di, nanang. Nagsayatak to pa ije pagadalan. Anya nagsayaat. Tapno ammom, adon ti masursuron kan ka ije pagadalan nyo. Jonas, makitam ka di dyan nakatugaw ijay sango a babae. Transferin sa amot day. Ita lang nga makita ka dito eh. Transfer ayamat. Nagapun samot lang iti sa bali a seksyon. Saan? Ita lang ang makita ka dito pagadalan tayo. Ay, timmalyaw. Ay na, nagkutong. Urahin ta. Ibaganto ni ma'am, ngayam muna ti bagina. Anya nga ta tinagan na. Ibilin nga ta ni ma'am, nga agsao. Ta ibaga na tinagan na. Kasta mo ter aramidan ni ma'am. No, adda ka barbaro ka klase tayo. Ha, pag-iso. Adan ni ma'am. Isunti umunag. Good morning, class. Ada ka barbaro aka klase yo ita. Suset, yam amom ti bagim balasang ko. Siyak ni Suset Baret. Nagapuak ijay kabangiba nga pagadalan. Anya? Jak naawatan ti apelyedo ma. Suset karat ka di. Quiet! Sika, Jonas. Adan samot diferensya ti panagdengeg mo. Kasta mo ti panagdangag ko, ma'am. Suset karat. Jonas! Anya tinagan na, ma'am? Satanas? Ha? Hoy! Satanas ayamat! Jonas! Kasjay mat nga minti dengeg ko. Kasla satanas. Sika karat! Amom ka di ti kayat asawon ti karat. Nagutong! Sumardeng ka, Jonas. Ala, sumardeng kayon. Awanan ti agsinong bat. Kaya tumalangkyaw ka. Asino ti berbiro kam. Kaya't kumanti makabalas iti daydian ang ibaga sa tanasak. Si kamot nga mintim mo na. Imbagam akarat kat naglawag mat abaret. Rabak ko lang mo't. Uray iso kat rinabak na kamat. Apay mapikon ka ngay bro. Saan ko asar dengan arabaken? Tamakita na. No saan mo't amapikon? Kita mo. Ni karat ako tungit. Mangmangan ije kantin. Ay, mapanak man ije ayan na. Umasidagmat ni Jonas kadata. Amangan numang sutil mananday ta, Jonas. Pumanaw tan. Sige, uy, nagpartak ka na magna. Urahin na ka. Aday tan ni Jonas. Mang sutil manan. Uy, sayang lang tikan kanam. Apay ko maasayang. Kat saan ko mat ngay balbal lang. Sayang tikan kanam. Tasan kamot lang alumukmag. Nagkutong ka. Kasla ka la impasikig abigaw. Uray ta sa anak mat ngagsaksakit. Itakan. Nagloko na Jonas. Imbaga nakit din asayang kanutikan kanam. Jak malipatan jay damo a panagsaok ijay classroom. Nga ibaga na akarat. Unukot tungit ka no ti apelyedok. Iso nga imbaga mat asatanas tinagan na a Jonas. Makapasar da dya tao. Kunamlano asino akataaran. In fairness, adamot kit di itsura ajay tao. Ure ada itsura na. No kasjay ti kababalin na. Makapaasar. O sige, mapantan ijay room tayo. Sumraktan.
Da kayo matgaya mag... Kunak no agyan kayo pa Jerome ti paborito ma subject. Apay, anya ko mati paborito ka subject? Kat no resist ti paborito ma subject. Iswa ka na yun kay Kantin. Iswa kantin mo ti paborito marom. Oh, Ay no, mabalin la ko maamang pakulatan iti tao. Pakulan ka kumankat. san mo nga ipakpakol dagi tatakyag mo? Ta sigurado ana sakit ti tulang ang maipakol. Tulang ko naman. Awan lasag na. Igaraw mo manan, Jonas Satanas. Ha? Adala ko madakkel nga ikan dito ita ipasakmol ka. Si kakit di ati ikan. Suron kon, di ta ka manlangan. Ay, si kaman timang bagbaga ka ni Jonas. Taimbaga ti maysa ka dagiti kaadalan na. Nga adda ka na yun na asutilan ijay pagadalan da. Dagiti kaadalan na ati bagbagam. Ibagam adidas asit ganti anak mo. Ay, tipay kaadalan na ti bagbagaan. Ay, agpada kayo launay ijay anak mo. Asaan nga umno ti panagrasrason na. Sika ti akin anak. No siya putot ko. Aganak ay ati lalaki. Ay, iso akas jay anak mo. Takas takamot ngamin, Conrad. Imalakan ka ti anak mo. Putot ko nga rod. Di siyempre umalakan yak. Agbungaya mo't iti mangga ti mansanas. Alaman. Panawan nakman la dito yan. Mga numakaisawangak iti saan nga umno. Papanawon nak. Papanakon nga Apay, mabiyag mo nga rod ang iti ubing nga siksika. Amo maya ti agaradaw, iti mulaan niyaw nga gina. Conrado, aya. Sabalin tinaturturong ti saritaan. Ay, siyak man laangan ti pumanaw. Oh, apay anak kami suot ka nagawid, Suset. Didakla ko man inyalis iti pagadalan nanang. Ijayak la ko man ayan ni Lola nagadal. Anya ka diti pariko, taapay adi mo kayat ditoy. Kagurak ti may sa akadalak nanang. Sutil day ja tao. Awan mo't ngamin kadwak dito'y balay. Sa pimanaw mo't ni Lulam. Tanapan mo't iji balay ti kabsat ko. Adayumat ngamin ijay. No ijay ti pagadalak. Idinto ta dito'y kat asidag. No adda sutil a tao, bayamlatan anak ko. Saan mon atutupan? Igagara na ngamin ti umasidag kanyak sanak sutilan. No makita na masurun ka, ad-addaan na kaasutilan. Kasta ti arami dagiti tattao asutil, anak ko. Kagurgurak day jay a tao, nanang. Apay adi kagsakar. Anya nga ti pag-reviewam no kasta. Saan na bali Tagsaksakar ni Suset. Pag-reviewan na jay saksakarin na. Basta adda aramidek. Nga uray sa anak ngagsakar iti notebook ko. Adda pag-review Anya man ti plano maya. Kita to inton madanon. Nalakalang ti aramidek. Sa anak pa yung agbanog. Amangan no anya man ta, bro. Masapol nga ag-review kayo analaing. Tada examyo, inton biyernes. Ariglado, ma'am. Nalakalang ti ag-review. Itaman pa nga ibagam analakalaang ti ag-review, Jonas. Makita ita ti awan pag-reviewan na, ma'am. Siguraduam, anangaton to ti maalam iti examyo. Barang no saan ang maungaw ti hutak ko. No ikargak ti linaon ti notebook, ma'am. Anya? Hoy, sika Jonas. Huwag yamanan ti saan nga umno asungbat mo. Ag-review ako ma. Ngam awan matan di notebook ko. Ayan na ngay. Ne, inruwaro mo ba't amin na linaon ti bag mo? Apay akas na mariribukan ka. Ag-review ako ma. Ngam
Awan matan ti notebook ko, nagsakarak iti imbaga ni maestra a reviewin mi, nanang. Amangan mo't no na ibati mi di pagadalan nyo. Anya nga ita ti pag-review nababalakit di ti maalak iti examen mi. Sapay awan ka ruba tayo akaadalam. Tapno makireview ka kumalaangan, anak ko. Awagak man ni Aileen. Damagak no nailaok ijay bag na ti notebook ko. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Madama ti pa nagrepasok. Saan mo ka diyan nakita ti notebook ko? Awan matan dito'y bag ko. Ha? Mabit lang takita ka dagiti notebook ko. Amangan no nailaok. Hello, friend. Awan mat ka dagiti gamit ko. Ayan na nga rudan ngay. Katinton bigatan ti examen tayo. Ay sus, kasano daytan? Uray ko man no asidag ka. Tao may kalaangan makireview kanyak. Kasano nga rudan? Anyapay nga iti maalak iti examen tayo. O sige nga rudan, gayam. Bye. Una yan. Sige, bye friend. Day, itaman pa'y anapas nagkangagripaso. Sika, Jonas. Anda nga min kayat ko akan tiyawan inton bigat, nanang. Ay, di ka ko maagar-aramid iti kalukwan. Isungarod nga agripaso tapno na nga to ti maalak, nanang. Apay akalukwan ti maaramid ko ako nayo. Ay na, sagsaga na ang manan ti kunam akan tiyawam. Saan aya? Mangnamnam ak amayat ti mapasamak inton bigat, nanang. Ay, basta. Saan ka nga agaramid iti maday? Awan ti mati nga ramidek. Masigurado nga damakan tiyawak inton bigat, nanang. Hello, Gayam. Sinapsapa mo ti mawag. Pangaasim man, tamasapa tama pa ni J School. Makireview ak di ta notebook mo. Abay, awan latta ti notebook mo? Awan nga ron. Masapa ka kumanta makireview ak. Uwan, sige. Saan ka ngagdanag? Agrobatak nga rudan. Taksin narak tayo dya pagadalan. Agyaman ako na'y gayam. Nakasagana akon ang mapalidya pagadalan. Madanagan ak ngamin, tadyak nakaripaso. Anya, nakaripaso ka din? Una, siyak pa'y. Adda makan tiyawak ita. Naikabesak ti enumerations kan identifications. Kastamot tan ti definitions. Ngam ka sinisuset. Naalam ti notebook na. Kasano ngay ang makan tiyawak? No saan ko alibasan ti notebook na? Oh, Isublim iti tugaw na. Tapno di ka makabasol. sige. Inak isubli. Naka-review ak matem. Ang ka na. Sakbay asumangpad ni Suset. Inak man langan. Iparabaw ko latan iti armchair na. Delikado ka. Numamuan dati naramid mo. Adda akon dito'y tugaw ni Karat. Alaak iti bag ko ti notebook na. Ta iparabaw ko iti armchair na. Dagda. No kasta, sika tinangala iti notebook ko. Talaga satanas ka, nagalas ti aramid mo, agtatakaw! Anyang agtatakaw. Isublik ayapay no agtatakawak. Jack naka-review, gapo iti aramid mo. Satanas ka, kukwa mo day ta tinakaw mo. Amok nga ino anya ting kabil mo dita notebook ko. Ha? Adda ayamat na taera satanas. Oy, sika ata skeleton ka. Awanan tinakitak akadaksan a tao, no saan asika. Oh, apa yun? Anya ti mapaspasamak, ha? Tinakaw ni satanas ti notebook ko, idi kalman ma'am. Iso ajak naka-review. Saan ko mat atinakaw, ma'am? Binulod ko lang mat. Isublik pa'y ayan, wag tatakawak. Ajak naka-review ma'am. Tinakaw na ti notebook ko. Sami, anya ti mapaspasamak kada Suset kan Jonas di taunag.
Damagam to kini Suset. Bigat. Anyaman nga tan tinaramid ni Jonas kan ni Suset. Amangan no may papan iti notebook ni Suset. Notebook? Mapukpukaw ngamin ti notebook ni Suset kat. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, transferi ni Suset iti pagadalan da Jonas. Naglaing amang sutil ni Jonas, kat ni Suset ti kanayon na asutilan. Kanayon nga rod ti panagapada iti pagadalan. Idi umadanin ti panagturpos da, adda na ibaga ni Eileen kan ni Suset. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Gura kan aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas iti notebook na. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan ngamin ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaan man ngamin ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na lang kini Suset dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Suset. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot itibag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook ama pandita bag mo. Diyak naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang ag-test, Suset? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Ta saan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludsod. Sayang dagiti ing kabesam. Ta saan mat nga iso tinaitid kan ka asong batam iti test. Sinalbagkit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Isukit din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Taing kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Suset. Ay, nagmalas nga rod. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itagdasong batak iti test paper ko. Dayta ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya nga ita. Nabagsak ka. Sinalbagkit di. Aldaw na ita. Ngamaddan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro? Kasano nga iti examin mo anak ko kat di ka mo't naka-review. Insubli day dya sa tanas ti notebook ko, nanang. Inikkanak mat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam.
Kita man da ita impanagan mo kan kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay ngamin ayaan nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, tayo tinag-review ak. Idin sublik. Ibaga damutan at tinakaw ko kano. Ay sana nasayat da ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakas. Ayan na da ita tayo naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda. Tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan day jay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pay no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manon nangagmaw. Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man na dapilpilyo na. Anak kulata. Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit kao. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mo ti kinapilyo na. Apay, nuagpilyo ti anak mo. Saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko kan ka, di kayat ko ama pasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga karat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Sino ay ati kanayon amang sutilken kay di pagadalan nyo? Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado? Mamartag ka di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day di a tao. Ang mga nukas jay tumat day dya satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit di. Apay mananday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din wadda umay, tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manan iti bagna. Saan matamapukaw? Isabit ko lang mo't. Awan lat di kar aramidan. Aday ta, naisabit kon iti sango. Ala, intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasap iti tasango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisap it ditoy? Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangad dal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alyak at satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyukan ko na. Makakatawak itay di classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga al-alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At al-alya kat satanas. Awan lat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdagsen ti kog 30 bales. Sa anak pa yan alpas, bro.
Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan tinasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. No makabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. Saan ka di ngawan mo't basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawa ak. Idi imbagam asatanas ti alalya. Pudnumat, ada atap ko nga iso tinang isabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti imuna? Wenmet ket di Ngam, sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro, idi adda ka. Tasyak pa'y tinatungpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap apa. Basta siya, awan ti madi nga ar-aramidag kan kuana. Isuat ti satanas. Itamampaya na uli magka dito'y sirok ti kayo, Jonas. Kinatawaan dak ngamin ije pagadalan idi kalman tata. Anya nga ti aramidag. Tapno katawaan damat da ije ataw. Kayat mo asawain, kayat mo ti bumalays. Kasta nga tatang. Anya nga ti aramidag ije ataw. Tapno katawaan damat. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan kang agpanunot. Babae da ije tatang. San alalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yo, tatang. Oh, napanaman. Timakder ka mat. Idi nakita mamagmag na ni Suset ije school ground. Agsilsilpon amagmag na. Agsilponak mo't amag na. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At day ta ni Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natinagkat nga rodan ti cellphone ko. Diyak nakita, tamad ang mga min nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak itay. Kitaman, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaisaw. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga da dita. Ada siguro na nga ramatan da. Ngam, nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Apay an napanday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga no nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa hamot at talaga ti cellphone ni Jonas. Win nga rod Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay nga min nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmag na ng cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit din ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga agaramid iti saan anasayaat. Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. Saan kit din adakas, jay igagara na adong paren ti tao? Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalos di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka.
Ay, inulaw sa ngamin ti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam na ibatak ti cellphone ko. Kat na itupakit din ititira na ba to? Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkapoy kan. Mom, amakitin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan? Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam. Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan ang mabalin na conforme ti paginrolan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilitan na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo. Iso a kapilitan amapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka di alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti paginrolan ta. Tapno saan ta nga agsina? Pag-iskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, magustuhan ni Angie ti temperatura iti away. Iti may sangal daw nga ipapan ni Arcadio iti dakkel abalay. Nakita na ni Angie iti asidag ti gate. Nakayawan da ito'y, kat mabain nga umunag. Nakita nga ron da ito'y ti balasang, kat pinastrak na ti baro. Insingasing ni Angie nga ag-stay in ti baro. Tapno adda kadwa da alalaki iti dakkel abalay. Iti may sangal daw, naulaw ni Angie, kat nagpatulong ka ni Arcadio. Sinalabay nga ron ti baro ti balasang. Nakita mo't da ito'y ni Nana Petra, kat adda simken, amadi nga atap na. Idi naamuan da, ahardinero gayam ni Arcadio iti dakkel abalay. Simken ti apal, kadagiti agina. Tinarigagayan daan ni Kuma Esteban, ti hardinero. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Naindaklan nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sigurado akayat da ka, talimpyo ka atao, anak ko. Saan akas kinikajong akurang-kurang? Ket armak to ti bagbagam ana po daw a babae na nang agbalinto a manugang mo dayjay. Ay katuan na. Ipakitam analalaing kangem ni kajong. Iti anyaman nga gulo, at iwak dayjay akwasit. Kaano ka amapan iti dakkel abalay? Daytay tati isa ganaak na nang. Anya nga tati umuna nga addang aramidag. Padasem adamagan kin ni Arcadio.
No kasano ang nakastrek iti dakkel a balay, ta isumot ti aramidem. Anya ka di dagit na insangpet mo, Manong Arcadio? Presko a prutas ken natnatang, ma'am. Anya ka di a prutas ti kayat mo? Taiso ti isaganak aparakan ka, ma'am. Nagsingpet ka ket din, Manong Arcadio. Nangisangpet ka pa'y kadagit na. Kayat ko nga main, asaan kan a maulaw pay? Ngamin, madanaganak idi naulaw ka. Sa anak pa'y matamatay, Manong Arcadio. Aglading itaklakit di, no adadakas a mapasamakan ka, ma'am. Apay, ket di nakmat ka bagyan. Diyak man na mo, ma'am. Basta nariribo ka nak idi nagulaw ka. Nalidayak, iso nga inyalaan ka kadagita, barang sumalunat ka. Agyaman unay kan ka, Manong Arcadio. No kasano ti panangipatag ni Manong ko kanya. Mariknak akas tamat ti panangipatag mo kanya. Napatag ka unay kanyak, ma'am. Pakaragsakak ti agserbikan ka. Anya ti aramidem dito irwar ti gate. Apay asumirsirip ka iti unag. Paunaganak, takasaritak tinapintas abos mo. Anya ka dito ibagam iti buskaw. Apay adamagam, tibus mo ti pangibagak luko. Ay, inakpay damagan kan ni ma'am, no kaya't nakaapastrakan. Apay adamagam pay. Una, no kaya't nakasarita tikas iti panagrupropam. Anya? Salbag ka akwasit ah. Makitam tulayang no maasawak tibus mo. Kugtarang ka. Padasamat a pagaramidan iti dakas ti buskaw. Makita mo ti saan mo anakit kita. Naa? Timurad kan samot ten kwasit ah. Ala, ingkan damagan iti bus mo. Kaya't kunti umunag. Tapno di mo mat ko na. Sige, inakpay damagan. Ma'am, adda jay tao akanayon amang sutel, kan mangibaon kanyak, adda di tarwar ti gate. Umay nakakadimanan sutilan. Adda ka no napatag nga ibaganakan ka. No anyaman ti bagana. Pastra kam tadan ka. Aganat ka, ma'am. Ang mga nutilay bagbaganakan ka. Saan ka ngagdanag, Manong Arcadio? Di nak mapagaramidan iti dakas. Tadak dito unag ti balay. Sige nga rod, ma'am. Inak ibaga nga umunag. Sige, Manong Arcadio. Agurayak laeng dito'y salas. Umunag ka kanaon, tuna ni ma'am. Kung nagtumat kan ka. Boss to, tiawag mo kanya. Apay ko maabos. Kaano ka pa ang nagbalin abos? Jainwang mula ang ti akin boskan ka. Ipakita kan ka, analalaingak ngamsi ka. Ado asaom, umunag kan, tapno makaawid ka adagaws. Naa, jak pala nakadandanon di taunag, ibagam nga agawid akon? Numalpas mo nga ibagat ti ibagam. Saan ka di nga agawid kan? Agyan kagat dito yan. Ada ka di reklamo mo agyanak ditoy. Saan mo matakukuha da ito ya? Ala, aglisi kan tamagnak. Kasano ka di anak kastrek ni Kajang ije dakkel abalay? Ay, jak amo kaka. Saan kun adi namag ti anak ko? Nalabit ang nagustuhan dati trabaho ti anak ko tanagagad. Makita no agnanayon nga agyan ije dakkel abalay. Saan kumat nga ibagbaga nga agnanayon? Dumteng to ti panawan nga agpatingga. Wunda, dumteng to. Apay ka di adamdamagam kaka. Nadamag ko lang maut. Kas lang amin imposible. Akinayat da ni Kayo nga agtrabaho ijay. Ada ka di parikot no kayat dati anak ko nga agtrabaho ka dakwada. Parikaut no di na amaw tar aramidin na. Hello, ma'am. Adda ni Ma'am Angie, iti indayon iti sirop ti kayo ijerwar. Kumusta ni Angie? Saan ka di anagulaw manan? Saan mo't, ma'am?
Kanayon nga isang putan ni Arcadio kadagiti presko a protas kanat-natang. Kasta ka di. Gatgatangan na nga tadagita nga isang sangpot na. Kunana mo't amula ka no ti kabagyan na, ma'am. It-ited da ka no kenkwana. Kay kayat mo't ni Ma'am Anjay ti presko a prutas. Kasta aya. Ayan mo't ni Arcadio. Ada iti harden, ma'am. Kanayon na abambantayan ni Ma'am Anjay. Amangan ka no ngamin no agulaw manan. Kayat mo asawan. Kanayon na sipsiputan ni Angie. Ay, uwan, ma'am. Kasla asawa na no arigan. Mataranta adagos no makita na nga aglaladot ni Ma'am Anjay. Kasta aya. Sige nga, Rod. Umawag ak tumanan. Bye! Bye, ma'am! Apay, mama. Adan samot kinasari tayo iti cellphone. Apay, akas na tila ngayo. Pampanunutak man tinasao kanyak ni Elisa. Kasla kanu asawa ti panangasikaso ni Arcadio ka ni Angie. Amom ka di, mama. At danadlaw ko ni Angie. Anya tinadlaw mo, iho. Naibaga na amaay-ayo kano ka ni Arcadio. Kaslaman napatag-unay ni Arcadio kan kwa na? Ngam saan amabalhin, saan ka di? Di tayo ka di pabusuyan no niya ti pagragsakan na, mama. Adan taning tibiyag na. Nagkrigat ka ti kastuyan. Adataning tibiyag di kabsat mo. Iso nga ipaay tayo ti pagragsakan na. Ken italaan nakita ka rin manyag ti rupa na, mama. Numabalin. Ti kayat ko asawan. Apay na itipay kas jay aklase ti tao. Mama, nasingpet ni Arcadio. Sa maysa, amunan ti kasasaad ni Angie. Anya ka di ti maipaiko kan ka, manong. Kuha, ma'am. Mabalin ka di ti sumrag kas hardinero yo? Hardinero? Adamot den hardinero ni manong. Amo ka din ni Kwasit Akajong ti trabaho na dito, ma'am? Kwasit akajong? Saan mat akwasit ni Kajong? Numan pa'y kaslaob ingag sasao, nasingpat kan nagagat. Amo na ti pagrebangan na. Ngam nalalaingak, miss. Mabalin ka di nga umayak tumanin ditoy, miss. Umayak makisarsarita kan ka. Adakan ka, manong. Narigat mat ni ibagak asaan. Agyaman miss. Umayak tumanin. Inala nakakaday akas hardineraw. Saan nga, Rod? Ngam pinalubusan na kamang sarong kargan ko na. Iso ama panak tumanin. Asino ka di tinakita ka ng salabay kunkwana? Kunada mait, anabiit ka no anapantikabsat na ijay. Amang ano tikabsat na tinakita manang salabay kan kwa nanang. Disentimot kit day ti panagkitak iti lalakay. Iso siguro tinakita. Ay na, nagpudaw ka nagpintas ngagpaiso ti babae. Numaasawak day jay, ay balay minton jay dakkel a balay. Ay kat agawa am nga ruda anak kaw. Nay, nagpipintas dagiti masitas nga inas asikaso ma. Agsabong dan Manlaw ko nga main, anaasam ni Ma'am iti sabaw. Nang runa to'y Rose. Iso nga dun ti sabong na, manang. Adadamagat. Sikreto tala ang adwa daytoy. Arcadio, adda ka di panagayat mo kan ni Ma'am Anjay. Ha? Sana ka may kari, manang? Makitak lang ang naragsak ni Ma'am, umanayin kanyak. Sa maysa, kayat ko, kat kanayon ang nasalunat. Madlaw ko kat kasla asawa, ti panangasikasom kan kuhana? Ay, saan mong ibagbaga takababain, manang. Pagserbiak, tapno kanayon ang nasalunat. Saan ka di anasaysayaat no maamuan na ti panagayat mo? Saan, manang? Saanak ngamin ang maikari. Ang mga nukaguranak,
Numaamuan na tirik na kankwana. Ma'am, ada ibagak ngam saan mo kumaakaguran, Arkadyaw? Apay ko maakagurak. Ket awan mat basol na kanyak, manang. Dinamag ko nga may no napatig ka kinkwana. Kinunana nga aramidan na ti amin. Tapno naragsak ka, kan tapno nasalunat ka. Nadlaw ko day manang. Napatagmat ni Arcadio kanyak. Awan pa'y lalaki anak karit na ak itikas jay apanangipatag. Kaya't mo asawan, agpada kayo iti marikrik na. Nalabit. Uray saan na nga ibaga apat-pat ganak. Marik na kadagiti aramid kan tigtignay na. Mabain amang ibaga. Takunana, asaan ka no amay karikon ka, ma'am? Sa bali mat ti panirigak iti biyag. Timang pili iti ayatan. Saan ang maibasari iti adal. Kasasaad kan kinabaknang. Kaya't mo asawon, ma'am. Saan ka nga agpili iti baknang? Di adal? Kan awan diferensya na. Kasjay, ma'am? Kaya't ko ang naragsak ni Arcadio. Sakbay nga ipulang ko tibulod ko abiyag, manang. Saan akong ngagbayag dito'y lubong? Daitatin ako na ti doktor kada mama. Di daam mo anangag ko. Anya? Arcadio, ada ibaga kung saan mo nga ibagbaga, Anya ka di day jay, manang. Ibaga kanyak ni Ma'am Anjay, asaan ka nung agpili iti ayatan na. Basta napudno, ken nadungo ka no. Pudno ka di day manang. Uy, padasap nga ipalapal ti ayat ko. Barang no maisalat. Amumot asawon day tanya. Eh? Mala, agawaam. Masiguradok akayat na ka. Tanasingpot ka ngamin ka now. Mabainak mat ngamin, manang. Madlaw ko. Kat adda panggap ti agnagan iti Esteban ken ni ma'am. Oh, kayat mo ka di ang maunaan na ka. Ay, jak laki di palubos. Aday jay nga Esteban ti pagtinagan ni Ma'am Anjay. Uray saan mo kayat? No maunaan na ka. Iso sige, ipalapal mo ti panagayat mo ken ni Ma'am Anjay. Oy, kwasit. Lukatan man dito gate. Umayak di tadak kalabalay. Anya kumangay ti aramidam. Pinayabanda ka kade. Basta ilukat mo ti gate, kunak. Makumakadagi ti masitas. Di ka mang singa. Magaw at kalakumadita takkamatangkan. No day tag ka matigagaram. Ay, agawid kan. Ilukat mo kunak. Di nakpagrurudan. Ukawam ni Manang Elisa, no kayat na nga ilukat tigay. Agdar aramidag. Lukatam kunak nay. Inakpay damagan ni Ma'am, no kayat nakapaunagan. No paunagan naklang ni Angie, makita makaraman ka kanya. Ma'am, adda di tarwar ni Esteban. Saan ko apinastrok? Saan ko napaunagan? Saan mo napaunagan? Ibagam anasakit ti ulo. Ha? Nasakit ti ulo, ma'am? Adda ka di agas iti unag, taynak mangala? Saan kan amapan mangala iti agas, manong? Basta ibagam kini Manong Esteban, anasakit ti ulo. Tapno saan nga agpilit nga umunag. Sige nga rod, ma'am. Taynak ibaga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy teseryetay o itaalawas ang napauluan. Naindaklan nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa Ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy impakita kada kayo ababaan iti napasnek a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus, naga sa timangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Kumusta, Densyo? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak, Densyo. Uwan manong. Kasta. Oh, masapol mo kan iti allowance mo ita. Ibagam lang tay kang ka. Kasta nga rod manong. Adda ngamin babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tay kang ka. Agyaman ak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo Tapno makaturpos ka, Densyo. Uwan manong. Asino mananday ti abisitang manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka. Saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka. Siyak tinagbolontaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Ano niya? Sa nga pulo da nga kakabsat. Kat isu ti kalaingan kadakwada. Awan mo ti mabalindag iti dadakkel na. Tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagbolontaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, makalpasak iti panagadal ko iti sekundarya. Sumardengak pailang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho ang mabalin ko asarkan. Di mo kaya agtuloy iti kolehyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngam sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadyulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagadalan ni Sir Romeo? Balay, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wenno kwarta da ti urayan da. Mangted damat iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Wan nga rod manang. Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay ayat ikabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwarta ka? Romeo. Itultulong ko kadagiti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano ibelang na, Mariel. Isumet la ti turong day ta, mama.
Ngamin, sayang ti kwarta na. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Day tamang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig matla iti panagmula. Anya? Ha? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sa bagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasaya at mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to. Oh, di ado, ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadag iti ubing. Ayun sir. Sige, agpili kayo laeng, tay kilaw. Ni, apay ngay. Nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat apostila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa'y iti mano atawan. Sa bagay, ala, siya kung timang ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo a waiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda intad ni Sir Romeo apang bubungyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramiden ti barangay tayo? Ay ket, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti intad ni sir. Talagaan nalaing amang tad ni Sir Romeo. Nang runa no amo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadag iti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasan kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusan? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong, anya tinaknakan mon, takasta kamatan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da. At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti di yun nagkinawatan. Diya ka mo man iti daytoy a Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa'y sapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ta ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di tabalay da Sir Romeo. Mapanyo lakuan iti prutas? Ay, saan? Itad ko alibre dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. Isuda ko makit di timangtad kada kayo. Taadot kwartada.
Ay, amo mi dayta. Ang kayat mila ang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayaw. Taisaw, ti may sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjemat adi ng asawa. Tapno adda kumamat ti makuna a pamilya na. Saan nga agmay-may salaeng iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adita nagkita, Tata Elias. Uwan nga raw, sir. Nabayag basit adita nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Uwan. Prutas na ito, para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Intid dagite karubak. Takayat na amang tagkada kayo, sir. Kasta ka di. Katagyaman ak nga rod Tani, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Huwag nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayo. Huwag nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayanda nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel. Ayabam ida taisuda titangdanam ang mga sikasukan ka. Sana nasakit tinakam ko, no didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko, ti agsingir kadagitin tultulong ko. Daytaket nga rod, no kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga ala iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel. So ano mapan kanto manen agpa-therapy, jayton may nga anak ko timang kadwakan ka, manong. Ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kahit baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagen no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan-an na inyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagas yo. Ay na. Aggastos kayo pailaeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti, Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko, yalaan kayo iti private doktor yo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain mat unayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Tada ito'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May nga Amerikana ti asawak, sir. Ket adamot tan talungan nakmi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Mapan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kano matapasyaren kain makasarsarita. Nagswerte mo tan ni Sir Romeo?
Talaga nga ado ti mapan mang pasyar kon kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Iso nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anakaad ado ti makan. Kastamot ten iti prutas. Ken adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa mga sikasukan ka. Diyak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy ka di balayo. Sana bale, tadamat ang pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong, Pudno anaimbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sobra pa itit itada at tulong ita. malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to. Ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo ama itan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan mano, isong agpaimbag ka, ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayaten ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tayo ni kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan ak nga rod no kasta mano. Kat pakawanan na ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak mano. Ita, surusuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangpangrunam kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas supapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 9 aginggat 11. Masapol nga ganad kayo, diyo ipalubos ang malipatan nyo dagiti nakita yo iti unos ti panagbiagyo. Ibagayo kadagiti anak kan apo ko yo, ti may papan iti daydi nga aldaw. Anagtakder iti imatang ti apo a Diyos yo iti bantay Sinai. Idi kinunana kanyak, umungam dagiti tattao iti sangwanak, tapno manggagda ti ibagak. Iti kasta, masursuro dati agbuteng kanyak, baya ti panagbiagda. Ken tapno isuro danto dagiti anak da nga agbuteng kanyak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan,
Kinapudno, Ken Biang. Mamin ano ka din nga imbaga ka adi kan makikuy-kuyog iti dayjay a joker. Tanda Unay. kurang na. Ay, unay Kan maysa, matanday ta adik ama putan ng ti larya. Ay, sumrumanan ti kinangiwat na. Man, ano Gapulat anak ko. Isumot ti pangungtan na iti anak na. Awan kurkurang na. Dagiti lang tao ti mangibagbagay ti kasjay. Unay. Ay na, isakit mo dayjay. Idin to ta nagdinamag ti panang takaw na iti sida ti may sa kaadalan nyo. Denggak man latta ti bagbagada. Naramid na. Saan na nga inululit, manipo di binagaanda. Ay, imbag Basta, pa'y dya anak na. Saan kan Taman na makikuyugan ka kaawa. na? Isakit na dya anak ko. Agayam na. Laka, bigbigat nga magsuysuyab ka. Di mong samat dengdenggan ti bagbaga ni ma'am. Inton madamdama, kilahat nga agpakwis. Kasanumat ngamin, makapaturog nga agdiskas. Sakat, saan unay amang ngagti sa una? Kinmaysa, dito'y likod tinang ipatugawan da kadata. Class, bring out 1/2 sheet of paper. Ha? Takitahag man, agdengdengag kayo matlaan. Sus, Ag-quiz tayo. nakita? Kunakon ka. No cheating. Makamuditan na, di agirwar. Mangiwan kayo. Joker! Joker! Ayan mo ka di anak. Ay, napanan naman nga tanday dyan nga uping. Sapay adda ko mapangibaunak. Ang awan mo't ditoy. Sige, laban. Kita man, no asino ti umuna mapasag kada kayo. Ay na, anak ko, adda ka mo't lagayam ditoy. Ha? Anya ka dit araramedam. Itay pa'y laapok-pok kawan ka. Ngam di ka mo't sumungsungbat. Kasanumat ngamin, nagmayat ti bubuya ak iti panaglaban dagiti duwa nga spider. Iswadyak kayat ti masinga. Anya? Apay ka dinanang, anday paramid yo. Wen, iso ang makauray pa'y day ta panagay-ayam mo. Ala, umay kakit din. Taado ti masapul nga aramidam ijabalay. Inton kwan, mairamraman manin ki anak ko iti madi nga aramid dayjay a pangurangan. Laria, apay, kaslada parikot mo ah. Naimbaga bigat mo manang Merle. Gumatangak man iti lakom a pansit kanton, tay spicy flavor. Mano? Anayom latan alimata ni, makasidsidaak iti nagasang. Nagadon ti lima. Sapay, poros nagasang amin. Sakit, bigbigat akas tatilangam anak kami suot. Apay aya? Kasano? Intagad maninday di a joker ti anak ko. Mapanda ka no makiapit iti pipino, amulan ni Manggwaping. Nay, day tamat lagayam. Kaut man ano kumangay. Anyat amok ngay. Ang mga nuinton kwan, nagaramid maninday di nga ubing iti kalukwan. Mairamraman pa'y ti anak ko. Anya, ay kat nasingpat mat dayjay nga ubing. Hay, awan latam mo kon manang Merle. Ala, mabiit laeng, tala tay gatgatangam ta pumanaw kan. Ang mga naumatidog man ti istoryam, kat madadaal man ti aldaw ko. Ay, kas kalaag sakit, no di ka makaistorya. Imbag kumamot no makatulong, ngam saan mo ta pakaibabainan, kan pakadadaulan ti pada matao. Nana Merle, adto'y ti pipino, inyagan kayon Ado nga mintinted ni Manggwaping, idi inayaban na kami ang nagburas iti mula na. Ay, katagyaman nak, barok. Kat, manungay dayta. Ha? Isanen. Jakmat pabayadan dayta. Impadawat namat kada kami. Isong ibingay mimat kada kayo. Kasta ka di. Ala nga road, barok. Huwag gayam. Ningay lowi. Di mo mo't kakuyog. Ha? Dayjay nana. Iti husto ang makadanon kami iti balayda. Hinayaban adagos ni nanang na. Imbis ko madumagasak pa'y biit, tamakain inumak. Mawawak ngamin.
Sapay nabasbasa ako ni tilingat. Gapo iti inawit ko asa nga sa ko a pipino. Talaga nalabusan day di alarya. Sana balin. Di mo latan ikas kaso tikas jay nga inaramid na. Antay ta, naisampay ko namin dagiti linabaak. Inakmatan kitaan, nuanyat dengdengak asidaan mi apangaldawan. Nagmayate na buya. Kasi kapayan ti para bilag. Ambangan mo si kapayan tinang labag ka kita anak ka. Kuwan tatang, isumat ngamin tibilin ni nanang. Naglaingan. Ayan tinalain nga inam. Diyak amo tatang, amang ano ada meeting da kadagiti ko kumari na ditadaya. Intun sumarono nga ibaon na ka. Bay am asyakon ti mga ramid karagiti iparamid nakin ka. Mare, gumatangak man itilakom atoyo. Adda ka de? Adda mare. Apag iso, las day tuyin alako. Sakto manen gumatang itun sumarunong agudungak. Itaman pa'y asika ti umay gumatang. Ti anak mo nga ibaon mo. Ay na mare, dayjay Adda pinaaramid ko kankwana. Kasanumat ngamin. No awan pa ka kumikuman na. Ay na, kumaro ti kinaubing na. Ay, manun titawan na. Ang kasla ubing pailaang. Tadjay mo't lawa-lawa nga ay ayam na. Kaskada trak-trak ti into na rin na. Ay, dandani pa yan malipatan na dagiti rumbang nga aramidan na. Ay, inton kwan, ipuor ko amin nga ay ayam na. Bayam lata, mare. Ay, gagangay na takas jay namat nga road. Imbagkit di ata natulnog lata. Sa bagay, Ay, numaminsan, maasyanak mo't, tasang kaibaga dagiti daddo mga dakurkurang na. Ay na, saan ama ko na nga dakurkurang tikaskan kwa na? Ay na, nasingpet dya anak mo. Amo nan tupay ti tumulong. No adda pa kaibaunan na. Nabanglo ti maang-angot ko asidan. Ay, sapay mabisbisin ako. Kita man no anya tinaluto asidaan. Anya matan, nagsiitan iti ikan, kan nagtulangan iti imprito a manok tilinaon to'y nakaluban a paryo. Ay, kita man ti kaldero. Na, timot kanin kumati aso a nalipatak nga impakan itay bigat dagito. Nalpas ka din anangan bakit? No nalpas kan, tangay sikat na uday. Anusam apunasan talamisaan. Sagadam tumutan ti tatar. Ugasam tumutan nagtinaurnong itilababaw, ay? Anya kamatan? Kasla aso ti pagkit kita am kanyak? Ayan ni Loe. Ay, di kagpungtot Anya kayo matan? Awanan kayo itibain? Siguro, nagtulagan nyo dahito anya. Pagbalin ang dakit din nga aso, pagsidaan dak iti tulang kaskadasi. Ay, loko matgayam da ang kalipson kan Loy. Loy kayo nagtibar. Kada na. Sana balitan nalpas Na yung tinaramid da. Paliwawang kidi dahil yung anak mo. Gamsik ka, dahil tala makikakaro ba't aramidam. Agsinong ba't damatan? Chismis Ay, na yun. Aramidam. Ay, makapakatawa damat. Ay, nagaduki di kayo magpagamon. Ay, Jokar. na yan. Ha? Apay nga nga da ka dito, Kwa? Dengdengdek mandagiti ka aruba? Ay, unay kan. Nagubingan ka ngam chismoso ka. Ha? Ay, umay kakit din. Agawitan. Inton maminsan, nukas dyan nga adamang mangag mo, lumabas kalatan anak ko. Saan kat amapan mo dengdenggan, dagiti aga-apa. Inton nakita da ka. Ay, jak amon, nanyat aramidak kan ka anak ko. Ay, amangan no masaplit ka pa'y, uray bumarito kan. Kat no nagmayat adenggan ti panagsinsin nung batda. Tas ladala ubing. Kasanumat ngamin. Di daimbat siya ni Antilaria iti kanan na.
Ay, iso asika, di ka agbangbangad no di mo kayat nga aramidek matken katikas jay. Kat basol mo matgayam. No apay akas jay ti inaramid nila kay mo. Sa ita, umay ka ditoy ngagsangsangit. Wala, ngamin kasla kaso itinamayan na. Ay, kat gapo siguro, iti ungat na kan kadayjayan Amo, naulimak ngami nila kay mo. Si kakat saan? No kasano ti kinangiwat mo, iso mo ti kinaulimak nila kay mo. Ay, narigat mo't ano, agpada kayo ang nangiwat. Iso ano isot makaungat. Saan nga iti sao? No di kat iti aksyon ako nada. Kita agmantin drawing mo. Dahito yo, kitaam. Ha? Bilit? Katuin. Ay, hala ka. Kuna ni teacher. Ag-drawing tayo iti may sa abanag. Amang iladawan iti inatayo. Ang kasta matin drawing mo. Kasano? Awan lakit day talamang lalaaw ter aramidan tinak. Tunggal at day bagana. Di na pa'y may bagay tinasayaat. Awan lakit ngiwat ang ngiwat. Makapasuron. Di na pa'y denggan ti bagat ti sabali. Sumana ulat ta. Imbagkan ka ata na sing patinam. Isuan na ragsak kayo. Nga uray dudwa kayo. Imbagpaikin ka, ta saan aparikot ti anak mo. Kas di na lang, isa mas maawatan pa hanggang ti asawak. Na, dakla parikot ka. Taurelay pabaklay na amin ang responsibilidad ti anak mo. Isa kaslaison ti babae ijibalay, ta kas jemot nga raon. Ay, day tamot nga rutin ako nat anak ko kanyak. Anak ko na kankwanan ni Louie. Pudno, kanayon ko nga ibabaon ti anak ko. Ngem, kayat ko lang amin ang makasursuro kadagiti nagduduma at trabaho. Tapno adda katulungak. Saan kat atapno pagbalinak akas lababa unan. Barok, saan arumbang akasurun mo ti inam? Tauray kas jay na, inam lata day jay. Kasanumat ngamin. Day talagi babaon ti amon ng aramidan. Ngamno iso, kanayon arumar. Nga uray awan na patag agagaran na kadagiti papapanan na. Sa inton sumangpet, umanungat. Ay, piman mo't dagiti agama nga Edson kan Louie. Isu dati masiksikuran iti ugali ni Mari Laria. Ay, dayta nga rodmat. Iso da pa yan, ti mababain. Gapo iti na alas nga aramid na. Sapay, sang kauyaw na't anak mo? Ay, sana bale. Tauray kas jay anak ko, tadakkel mat akatulungak. Banag apakaragsakak mat unay, tanagagad. Oh, Laria, apay manan nga imay ka ditoy. Di mo kunaan nga umay mo manen isangit, ti panangungungat kan ka nilakay mo. No day tati gagaram, ay na, kasaritam kit di tinasayaat. Kat agkari ka kadakwada nga agama nga agbalbaliw kan. Kat sulnitam dagiti nagkurkurangam kadakwada. Dayta nga rod ti pagbain unay kadakwada manang. Ngamin, uray agkakabalay kami. Kaslasaan kami nga agaam mo. Tadidak unayin kasarsarita. Dayta nga rod kat. Iso asika ti makasulbar iti dayta aparikotyo. Gapo ta sika ti ayan na. Naimbag pa'y kin ni Mari Belina nga inuy-uyaw ko. Tauray kas jay ti anak na. Naragsak dalat ta. Ay na Mare, awan anyaman na kanyak day jay. Uray tanasaya at lat tatilinangan ming agina. Uray dudwa kami laang. Umapalak nga rod kan kamare. Kumpleto kami nga agpaiso. Ngam kaslasaan kami nga agpapamilya. Gapo day ta iti aramid ko. Kas makuna asilaw ti pagtaengan. Kas panakasilaw iti pagtaengan, di mo ipaayan iti paglatingitan dagiti kabalay mo. Ngaron, sika ti kang runaan amang ipakita iti kasayaatan nga aramid kadakwada.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Paltiing, Kapitulo 14, versikulo 7. Agbuteng kay iti Diyos, impokaw na. Kat agdaydayaw kayo iti kinatanok na, tadimtengan ti tiyempo, apanangukom na. Agdaydayaw kayo iti Diyos ana marswa iti langit, daga, taaw, ken dagiti ubbog. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na, senya friend. Itapanawan, kasapulan nga agpraktikal. Iso nga lakit din. Mayat kan iti iyaw awis ko kan ka. No kayat mo pa iti agbyag. Friend, uray sino, kayat na ti agbyag. Ngam no bapaan mat iti dakas awagas ti pagtaudan na. Awan tumutla ti nasaya at pagbanagan na. Adday ta ka man ako nakon. Kadag ito ya panawan. Saanan nga uso ti agpakadalos. Basta lakit di agbyag ka. Pasensya kan. Ngam saan ko amapatgan ti awis mo. Sana bale, makabiro kak tumatlaang iti panggadak. Anya nga ay anak ka, kumusta mat nga iti panangsapol mo iti pagtrabahuam? Kasi ti sigod tatang, awan pay, ngam amok, addan tulat ta. Talaga akasta, anak. Uray nakalpas ka iti panagadal mo. Saan akas karina nga dadagos mastrakam. Isu nga anos ti kasapulan, anak. Wan tatang, ngam ikagumaaklat ti agbirok, oray simple laang apanggadan. Tinapatag, saan tayo nga agbisin? Awan na talaga ti ammo day dya asenya. Tultulungak lang arudan. Ngam di na pa'y kayat. Ay, suron kon. Para makita Hi, Senya. Kumusta kan? Kastoy, nasaya at mat. Si Kangay, kumusta? Ay, naragsak na tamat, Wan gayam. Madlaw ko kat kaslasaan kayo matin nga agkuy-kuyog kan Rosel. Apay ka di? Ay, jakman ammo. Amang ano na upay kanyak. Gaputa jak imanugot iti yaw awis na asumrakan mi apanggadan. Saan mo't ngamin adisente ti yaw awis na trabaho? Kinapudno na. Day tamat tinakaupayak ken ko na. Kanayon apalagi pa apanawan nan ti kasdya trabaho. Tapakadadailan nan tumatlaang. Ngam saan mo't adumngag? Kat, patuluyam kadilata ti agpropose kan kwa na? Awanan na. Ang nasayat mo, tanaduktalak anasapa. Nga itigayam nightclub ti pagtrabahuan na. Tano saan? Amang ano na ilaw anak ken kwa na. Kinapudno na. Uray amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapoy ti panang paay ko kan kwa na. Maasyanak matlatakan kwa na, Jofel. Tapnoy magakkan ka. Naragsaka ko ni tikas jay apanggadak. Sa maysa. Isut mang parparagsak iti biyag ko. Anya? Tikat dinas ka na bagbagaam. Dayjay asenya. Tadi na ammo ti aramidan na. Aghasam, tultulungak lang arudan. Di nakit din kayat. Agpakpakamatay samatan. Gapo iti nakaro aki na marigrigat da. No di na kayat. Di baybay amlatan. Saan kayo mat nga agpada iti kapanunutan? Ngamin,
Mabuteng nga agaramid iti maikaniwas. Tatang, kamaudyanan na. Adamot laang nabiro ka katrabaho ang mabalin ko asumrakan. Ay, kat nasaya at no kasta anak ka. Anyamot ngay day ta at trabaho. Adda nalabasak ang nakapaskil akaratula iti may sa restaurant. Agkasapulan da iti waitress. Kat agaplayak, tatang. Dakan ka day ta anak ka. Tapara kanyak, dakkel man wano bas si timat gedam. Ayos laeng. Tinapatag. Nadalos at trabaho. Oh, di nakasara kamutlangan iti panggadam. So, sige. Ano samlata dito yan, ha? Katwan kakaiso na nga adda. Di pakaragsakak matlauna yan. Wen, Ay, kita, ni mat Jufel ti kumit kita ka data. Agturungan dito, ay. Ni, wan nga agpaiso. Ang mga no umay agorder. Udno gaya manakastrek kan, kas may sa awit tres dito, senya. Wan Jofel. Siyempre, mat, taday ta ti sungbat ti kararag na. Naku namon, katore siyak mat kayat kon ti kastoy apagsapulan. Ngam tay aglip-lipyas nga agpayso ti taraon iti lamisaan. Ngam nagtaod met iti narugit awagas. Pwede na day ta, Jofel! Ay, naimbag lakit din. Tanay palinong ko dagiti dua kaldeng. Sapay kasla agto daw. Ay, Naimbag nga oras nyo, Uncle Benito. Ay, kastamat kan ka, balasang kaw. Anya ka ditim ay paikukan ka? Awan matkit di. Nakita kayo lang dito'y paraangan nyo, iso nga'y masidagak. Madamag ko man lang. Kumusta ka din ni Senya? Ay, dayjay. Nakabirok iti panggedan na, nga oray simple laeng. Anya nga'y mat, dahi tapanggedan na. Waitress iti may sa restaurant, balasang kaw. Anya? May salaang a waitress? Uwain, balasang kaw. Gaputa iso mo tinabirukan na. Imbagkit di ataad na ngamtay awan. Dakelin day taabanag para kada kami nga agama. Nagbiit ti panawan. Kasla kaano lang idinangrugin ni Senya dito'y a restaurant. Ang amita, mangrugurugi matan amang ipatakdar iti kabarbaro abalayda. Wen, oray makuna simple lang. Napintas ti boya na. Napimpintas tumanan inton malpas, tamakitan to ti sibubukal ng itsura na. Wana, nadiskarte nga mitigayam ta. Iso asaan nga adayo nga umasenso ti biyagda nga agama. Hi, LB, Jofel. Oh, Ada kayo mat dito eh? si kamot kayam, Rosel. Nangan ka din? No kahit mo, agorder ka, tada kami ti agbayad. Wen nga agpayso, Rosel. Agsasango tayo amangan. Saanan? Imayak lang. Takayat ko akitaan to'y restaurant apagpapayan day dya asenya. Napintas matgayam. Kan mayat ti serbisyo na. Saan akas kadagiti daduma dita? Pangaslat na ngagsasaw. Kunamlan mo asino anadalos. Saan mo't adisente ti trabaho na. Aywan gayam. Ayat na ka di. Tsak mat makita. Kan imbag kumaan o dakkel ti matmatgidan na dito eh. Kwang amin. Makumikom ang mga asikaso kadagiti nagado a customers. Ken mabalin ka di, numanuman ti matmatgadan na ditoy. Awan bibiyang mon. Tinapatag, kabailan na nga isakad ti panagbiagda. Uncle Benito, dandani mo tan malpas to'y maipatpatakder abala niyo. Kasla kaano lang, hindi mangrugi kayo.
Ita, malmalpasan kan medyo nalawa. Ay, wen baraok. Ay, pinasukatan mi ti sigod, narupok nga minen. Ita, dayto tinagbalinan na. Sa limawa basit, tada naala nga espasyo ti parangan. Sabagay, okay lang. Ta nalawa mo ti paraangan nyo, Uncle. Ado pa ti pagbalinan na. Wen baraok. Isu ajak agsarday nga agyamyaman iti namarswa. Ta isu amin ti pagtataudan dagitoy. Husto kayo, Uncle. Kat wan kaya. Intun sumangpot ni Senya. Addan to sorpresa para ken kuana. Isu nga agsubli akto. Tapno saan lang iti restaurant ti pagkikitaan tayo. Umay tayo mo't pumasyar diti parke o resag paminsan. Wan mat ngamin. Uray agkikita tayo iti restaurant. Saan tayo matlaang ang makapagsasarita nga husto? Tama kumikom akmat amang sangsaw kadagiti customers. Ni Matrusel ti umasidag diti ayan tayo. Ha? Una yun ti langana. Uray la dandan ni dumanon iti abaga na dagiti aritos na. Nagpuskul ti lipstick kan make-up na. Imbag man ta na ilasin mo, Adagos. No dandan ni Jack na ilasin. Oh, ay taman pa, nagkukuyog kayo. Katsi ka, Senya. Kumusta man ti trabaho, makas may salaang a waitress. Simayat ka di matlaang ti biyag mo. Ay, una yun tayo at tao. Inton kwan. Ay kat, saan abale? Tinapatag, naragsakak lata amang manggad. Si Kanay, kumusta ka? Kas makita mat iti lang kita. Talaga ama ko nga, I have the best life. Ngamihan, kabaulak agatangan amin akayat ko. Gaputadakdakkel nga amang timatmat gedak. Iso ano dimngag ka, hindi ko makanyak. Kastoy mat, ti panaglanglangam ita, Senya. Ti anya LV. Adda ka no nagpabatak iti bomba iti nightclub apagpapaayan ni Rosel. Kat ti dakas na, adu ti nadangran. Anya? Kasano ni Rosel? Imbag no sana karaman kadagiti nadangran. Ay, wen nga rod, friend. Ay, daytuyen ti bagbagak iti dayje agayam ta. Iso para kanyak, waga siguro daytan, tapno agsardengan iti kasya a klasit panggadan na. Wan nga rod, sapay la ko mataagbali yung matan. Naimbag at talaga ti apaw, kadagiti kas kadatayaw, ama nagiptor iti rigat. Kas kumaita, kamaudyanan na, nalpasan ti balay nga ipatpatakder mo, anak. Kain, adan kamatan iti trabaho. Kasupapak iti nabayag a panagan anus mo iti trabaho iti nagpaayam a restaurant. Kasta talaga tatang. No awan anos, awan mo't nga rod ti panagbaligi. Ay, naimbaglakit din. Tauray kasanot panang pilit ni Rosel kan kaidi asumurot kan kuana. Saan ka pulos asimurot? Ita, kasjay lakit nga rod tinagbanagan ti pagpapaayan na nightclub. Ay, pinabetak dagdi saan pa'y am-am mo. No asino ati akin aramid. No saan apagayatan ti namarswa ti may sa abanag. Agaramid iti wagas. Tapno saan nga agnanayon ti panaglanglangoy ti tao iti basol. Tatang. Talaga ang nagkasat-kasan niya. Iso maragsakan kami agagayam mo. Nakananos ka. Kat ita, mararamat mo matlangan ti inadal mo a kurso. Kamaudyanan na. Na-employ kan. Kat agyaman akmatunay kada kayo. Oray siya klaan ti naisabali ti panggadan. Saan aklatasab sabali kada kayo agagayam ko. Katwen agagayam tayo nga rod.
Isu arumbang laeng nga awan ti maidumduma. O, dito yan. Nakadanon tan iti balay ti mga awis ken ka nga agpa-house dedication. Dumsag tan, tagur uray yung nagitidad dumaan na imbitiran. Datalangan ti maur uray. O, dajay. Paypaya-paya na tan ni LV. Ijay tayo kano ayan nang agpwesto, kas bilin tinangawis kada tayo. Ditoy! May kayo ditoy! Ay na! Naimbag man, ta nakaumay ka mat, Rosel. Ha? Nakababain mat ngamin iti nagawis. Sakit nang ibaon pa iti nang sukon kanyak, tapno laeng dumarayak. Kasta ngamin kasaya ti panagpuspuso na. Gapo, tanapatag tayo amin kan kwa na. Ang agoray ka. Itayak pa lang ang maburburtsaan, no asino ti agpapaskan. Kan apay adito'y pay. Pamilyar kan ka na ito lugar saan ka di? Kat amok. Amumon no asino ti akin kukwa iti da ito abalay ama ididikarita. Awan sa bali, no saan ati sigod amarigrigat ama uyaw lang idi. Anya ti kayat mo asawan? Tidak nakamatag, awan sa bali no saan anisen niya. Kastagayam. Wen, Rosel. Isa amaragsakan kami launay para ken kwa na. Gapo ta itilaksit ti pan nakauy-uyaw na. Ita, nasaya at tinagbanagan dagiti ado a sakripisyo na. Kinapot no na. Isumot lang ti akin kukwa iti lugan nga inaramat ko anang sukon ken ka. Anya? Dayta tipod no. Kumusta ka, Rosel? Naimbag ta nakaumay ka. Kas makitam, Rosel. Noanyat pa nagkawkawis kan lang na idi. Isumot la ita, nga uray dakkelan tinagbaliwan ti kasasaad da iti biyag. Nasaysaya at ti addaan panagbutang iti Diyos, ngam ti sumurot ka iti dalan amang itondakan ka kan patay. Ngarot, tapno agbiag ka, adaywam ti kinadakas. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag oras kada kayo amin.